Asamange Akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Omwancho mulire mwa Soko TV igeta sengiye Soko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa Korwe County ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde Korwase County ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual Machin na Nyora Netrobin ya Soko TV oboroso bomugusi Ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskurio Borosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana oboroso botingu bwichisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari no bumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Mwanchu murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Soko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali ayenekiwe ali arobere ko chiakwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Nugari tiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane cyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyunyamira Samange tuakerisi migwetire namba 0714213424 Asal Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga no Viki Hardware ego tukare tente uko bari kan mwensi asama gori arenisi Korwa iga asamaga choje bungenene amaneria Senate umwancho mugeri egwe Soko TV ntabe tokoretera amangana amagiye abunane twateka kurwaga iga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi Ege nen Soko TV oboroso womugusi. Biamono sana omwancho muligerera ndetogo kwaligania ase birebiga elinde tobe togo sangano mugeni ito yobereka goikerana ase studio eriane Kerubo Frida nyoro mwancho muligerera nigo togo kwanera ngaki torabe togwekinia wetera chikosi chamaboko mbaroba maitenga bali bagosukora chikosi echo mbali batasometi abaiboli mbararo iskogali mwancho muligerera begenete ngaki rogoso ase Nsemerie University nere bwenerete kolendeli tkolia lero mwancho
murigeria ntobe tugukumanyia obuya bogokora chikosi echi mboro byobo nabo igo nchirakio rabe gokwenyorera ribaga ase chiskuru erinde kwenyorera obumanyi bwebirengo beigoro mono mwanchi murigeria karansa oike naende ngokwenyoria nga asensemeri emitandao nabo kwenda gutobwatia wetera sensemo cha Facebook Ensoko TV nabo iga sensemeri ya YouTube wetera Ensoko TV tigangire libageri bene kwarigania omugeni ase studio atumanye na kiakorwa na kiwairire Wirire. Karibu sana. Asante sana. Okay, nabo kumanya mwanchi murigeria na kiokorwa na ndenga yokorwa. Ngoro ku Cornelius Makoro Omwenga. Ngoro Nyamira County. Constituency ya Kitutu Masabu. Gachuba Ward. Okay. Yeah. Angakio nyoreta sumuchio yigo Nairobi. Usirenki ambuame. Chio nyoreta rasa nje twashite korige oborabu tokaruri sabu. Tukacha Nairobi. At least gotema karra gusento vera sara bwake. Akekende nabo kumanya omwanchu muriere nga Cornelius ningo. Cornelius unanata bankuru ase ward ya Gachuba igari Kitutu Masaba. Ase woniga indebuna founder na the CEO ya organization ekolukuna Ngaza Empowerment Training Center yere technical and vocational training center ira sumo cho Nairobi ga iro Isam sub county Kawa West. Yeah. Okay. Igona yo muchaki we egetaseni ekiye kurwa maigeri gocha sawa kabisa. Okay, kerukende mwanchi muri nakane kumanyanga ndiye egetaseni ekiye achagete kerukende ngobwate kerengera linga ya kirete mbako gacha kuigora training center yo se school yo kurwa maigeri. Okay. Vocational training center yoko kwa Ngaza yachagete mwaka wa 2022. Na ichagete nyuma yo gwetera challenge nyinge Nairobi ga in the process yo kuri meremo. So finally ngari arezuna you there some skills yo muntu bante gutwara como que wimo beraisi akego. So ngarengere ribuna gutaka abantu bande betera challenge china etire tiato to come up na organization yeyu diga to advise abantu una like kuna other ways rese kutumika uriye ntokara than kubwatia previously na kwa this professional courses so ngarengere una kumbe so to skills you can make it easier to rege ntokara in life so na ya cha gete igo rege tu acha kabono go build that idea bakabona igere technical and vocational training center. Okay. Ambia mono sana mwanchu mulie wita sene gensongo ensoko nikotoka ntabusanga nere Cornelius Omwenga oyore omochaki we skuru ya maigirio ya Angaza Empowerment Training Center yego toka sensemeri ya Kawa West imeye county ya Kiambu konde ni gotore nere gaiga seli tukulia rero gosanga nere amange igoro yechikosi bakurwa asensemelio metenga ntobwate irango yoko manyanga maigeri kialio rabe gokwenyorera asensemeri nabo igo Cornelius nachko bakagotos yagotumanya ase oboikerano konde Cornelius kwatutebiringa agabo ngwara bwato muchando bukoriye emirimo kegeraye gwakorete chikosiri maybe abayibori baito bege netenga chine chikosi turabe togokora sobugima bwito nabo igo kwenyorera obugima buri obuyasama twabo sinabokora amanyumwanchi muri kerekende koski gwakorete ukamanya gocha guikirege tambukire kiyo kuigora a training center. Okay, na chete school ngakora form 4. Umebura nangirete college ngakora course kuna banking and finance. Arafu agantia ngacha Nairobi. Kena acha Nairobi ngamenta ono accounting tokoro kauna CPA. Ngakora ngamuchaka kuri gemera mubono. Na challenge chacha kirete gabo. So na kagete una kingo kore school inkanyore gasi you insoi bank njake gas kumbe njarenge yo ono totebe ko na kalute school na yakonyora gas furu ngora tayo na nyorere gas iri nsonyorete darenge konyorete kibarua kimiti enyime kego maximum mugete na korire umwaka oyomo contract ya butoka ngakora koraiga mara gwakora kego kwa rusigu nka give up kena give up ngachanganyora
ngatema kwenda ase hoteli gete omongwana geta ngante bingene nteme story gete batete omu accountant kana ndororo bagante biri baga eririe iriru lakini bagante buna nto bateri bagari yoita tete stromete yoita mondogi akaereria bantendagira na somerete bagante yone kore wiring tokoroki okore na bogo chake gas ngarengeri bono kanyerogi mono bakongware ngake ingateba na ngotema so ngachaka kwegeri guchindagira ibinywaji mbalimbali chai nini amarua nini nkabimanya kera nabimete biego ngachaka kore gasi uno goita and ngakora for some time ngakora saya mo ngakora ngaenda saya ndi and ngakora ngaenda saya ndi kuruga bono ngachaka ku I interacted with people in that environment ngachaka korora una bone gasi yata anyene na somete kutange miaka ina Western Spare been working so na kera ngetinga ta una bono is good you chake kwa advice abantu una now chikosi chino chira benji kore gasi kegera bono ni na somete usine gasi ya food service na yugo waiter maybe I could be working from the word go lakini bono because of this my banking also I wasted close to 5 years going gas so I'm gonna get on 5 years is yotangane gas na renge bono could I have done another course because I observed chigazi jena kishigo koru na kyo monta kuru school mbai kobera inkamono no kore school na lazima nyore gento ko kara no chakiro mushahara rense lazima nyore gento so nkarigere riga after that na nara verta sa environment ya college gete nkarora buna chikosi echi nchibate muhimu sana bono nga develop idea yuna since nime na total experience na rige na kiyokoru abo ngo chaka nto gachaka wani gawi tore school recognized and registered keke ndo mwanchu muri naganie kumanyanga nkosi kichiri moko ena na ase school ya Ngazi Empowerment Training Center. Ase Angaza, mostly they concentrate on hospitality courses and chitoko kuna cosmetology, immunity hair dressing, beauty therapy, alafu nto wate bono hospitality, tokora food and beverage production, food and beverage service, baking and pastry, alafu to wate barista, mixology, na basic computer. Abankembe bolinga mbuya kiborororo ekero okokora chikosi chigakolero tairaniriri boli na bokora tomanyanga chikosi chigikakingana na kyo monta koira umanya gutwara ubumanya. Chikosi echi basic level, certificate level between 3 to 6 months. The what is take 3 months. It will take 6 months. So if it's a short course, it will take 3 months to kore course yao. Ekionye kwa kore course yantambake, yoko ira 6 months. Ine certificate. Because in tuto kora amatem na organization egoro kunita, nero mostly yo examine chi technical courses. So when you tete kora to the highest level, wakora imeti nyista maragatatu. 6 months. 6 months, 6 months, but the basic level bono 6 months na wakore course, anyore certificate na ndori yemeremo. Mbuya kiborororo ekero mwanchu muri eli ara imuki getambukero kyo gukora chikosi ga chia maboko. Again take tangani ere economical. Because yoroche emeti nyisita setato wakorire course. Egento gya kabere na kon koboru egento gakora anya gakorete egasi ya magoko na bagonyora no tanyora ekiwangire tete kyo mushara lakini lazima nyore egento gakora na kebegeke lakini lazima shake na ko musano monto korete chikosi cha magoko onyore ka gonyo gonjukana na masakara kugiye gasi ase kegetambi Biesano mwanchu muri ni gotawenta gusanganire Cornelius Omwenga kurwa ase training center ya Angaza Empowerment Training Center oyogendeta gutumanyanga njira kichiri turabe togwekinia gwetera konyora ubumanyi ase chikosi chamaboko nabere gakwerera ubuyabwo kwenyorera ubumanyi ase chikosi echo kinga kitayenta gusanganire gaiga ase getasini gensoko konde Cornelius abange mbaroro bamaitinga chikosi chiga ni cy'abantu batasomete ekyorere neriborere neke maene ni cy'abantu batasomete kare njekera nakinete kore ngo uno monto ochire gosomera usene kosi yoko gingira kore ngo mayine kosi yifere abunkare baniga kosi china chichi wate
egasia sobwango na lishigo konya abantu mono kubwa ata chikosi chintu tokarito ne chantu asomete so boniga na abantu bekonyora korte course korte osene degree some of them boniga bakoira na make sure una know what is skill besides your professional course know what is skill egendo kirore sawa kara na magoko kigokonye so ase boniga ne chikosi chekiro omuntu kare esto akairira ngere chikosi cha onto bibata someti boniga amangana onjekire kidogo okay ngwada tabia bukare nga ayengwa somere tamangana go deal ne benki maybe banking and finance kerkene ngikeli kwa twalire tumunguso nabo yo gutwara kwege na se chikosi chiga cha maboko after okore ko se ya finance and banking ti challenge ina iterete one chaga tenga chaga korengera recovery gore ichi kosi chine to chato akora besides taringa ne chimbe chire ne chingi ya chire lakini okurigerere buna akonyore gas because ekera gosoma rigero nyore gento akore ke gokonye oni ga kera ngorete banking and finance ndataka akora bono sene biashara on my profession tingo igora bank korere ekiro monto chita gasoma ekosi yange buna yokokora okorosie biara toko yoga ne technology anyore chibese nkego na bagochaka ebiashara aros chibese chingia na ndamenye bia korore so chikosi chiama goko number 1 ne gentore na keroki monta ko gwatana na keroki number 2 botake ochaka goro ne biashara na bakonyore biashara ebikia ora chake kuringana ne ko bwa kwago egento ya kabere to kia gatatu nene gasi okorigi na bakonyore gasi asobwango because ono unorega kirugo etuki yago ngate nchibikiro ko ra change so mondo kore gasi yokoro tuki na maite buna na bakobwata after 2 weeks no rabu na bantu to genda to comment ka kila rituko so ne kore addresser every day you are getting new clients lakini wono endo buna tatabe go senche na somire ose banking and finance business management abantu barenga batakira se industry you at one given point kwarore so akonyara una abantu bakorite school na abange chigasi ne chinke vice versa chikosi chiama akonyara una abantu bagenda to comment kana bari batete services each so at no given point oranyara una gasi ya butokire in any case comment ka each and every day okay kerekendo abasaye mbali bakoliete sko gali bakumitinga nkosikie cha sama kia yaiga essence ya Kenya maitense ya Kenya nere aratwalo muchando aso konyore mirimo kerekende baganitenga mbabwatera ngo yo kwigera chikosi echi chinke njire kibara yigere bono iga echi kiraba konya so kwegenderia subuguma bwa kera litko okay kuringana na my personal experience in the industry na very roroiga nare ngote yabasa yete buna woni yokurigere buna gendo kiriora akorerero akore mambi andokore mambi ndege taere because you roje buna a demand is always there korori because to tabuna bone ichiao korosie tuki o karabuno kugingira mata gakarega na gento ekeke kere simbo lakini nango kwa no mongone kitanga mata buna nowadays waende to some areas in Nairobi kuruzie kinyozi ase kinyozi yake mumwira sayande bakoguru up to 250,000 omeko nganya wanda sayande kwarore so okorigere naki what is needed today and was there yesterday and kirabo matukari moto so that is what you should consider my choose una tiangore kose osankore so again to kirige uskene una service ichira on the each and every day amangana hair dressing amangana beauty amangana una ya catering amangana una catering even to biritu bire each and every day bigenda to akore kana even to una gasi hotel ne gasi ro throat the only difference ne runa monto na ro hotel yanke yondene so no jago kina ngora gasi ro nero kwaror ere bonero gunya go change ngora ko ikya so tight okay ekero okurigeria ense ya Kenya ngora tulinga basaye ngoro bali kura sense ya Kenya baenda gucha chinse chiche isiko bachikurigeria imirimo ekero kurigeria bono igensi ya Kenya ngakiora arete obuya gwechikosi chiga cha maboko ndobwate buna boniga ekosi kurukuna abantu bakora ku baristas and mixologists abana abantu bari bakora zuna ekawa lakini tare kawe ito narete yoko takotina maji kawe koro subune kisasa bagutumika chi machine ngete kwa chira kito kanyore kawa kwa iwe chorira mauga
course unanje na otorera wanafunzi ange kumiwoniga bakwenda Qatar, Kuwait, Dubai because okonyara buna egasiye siko gari nero ere nyinge ngwa kana bari yake ndabantu bakayikora gari mbayo so the most okonyara buna abantu bakuru gosenkenyaga na bakwenda bashokora chigasi iki siko gari so again ne course ekere gosoma guboniga 6 weeks to 3 months lakini wale kwenda isiko you consider chiwezi chirego kwa uno mfanyikazi ichire more than anything else because you wachire school chinga kichinga anyore njirengi ya kogenda of which chinja and church nyinge chyo kogenda as long as you use the correct channel egwa kana biya isiko gari so chikose chinjire kwa nyabuno koregas within is within and abroad no ne chikose ne chia beauty there are some countries okonyara buna na wakwenda re koregas ya beauty for assess pass korosia abantu na nini so personally I have experience una up to last week I was camera na chibachite Kuwait konyoro monto wana wasomire gagwa kande gosene chibese 30 to 50,000 konyoro gasi okanda gwa kanu chibese equivalent to sema above 80,000 Kenyan shillings kwa rojo so it benefits both inka and abakwenda isko akore meremo. Okay. Mbaroro bakwiburi nga chikose chigana abantu bali bakolere school cyo kababo kora gose nonde bwensi waliganete okole kose chiga. Chikose chitoko kauna skills. Anya tatawe kwa bate April. Okende university. Nenche nkanyora gose okonko okabadde nchini nkora ngategera class 8 gose ngategera form 3 ande gatakabere gawo. Akira mogo chakore tu mwisaransi gunse moro kigukora osietuki egire kiri konya betena wagetaga konya mono eko obwango bwa kubwata na gokora na bwa konya actually na matemo yakera gokoru ande to yodete korigire gosengi konya wale kurumega because these are skills as long as na gokora kiwegento obwate na ndoge korige kora na matemo aya gokoru practicals so whatever you scored kurumega take over tanga kwa courses most of the courses yeah okay mbaroro maybe bali school gari bakorete maybe chikos chingao chingia batetwe kero balinge school ngakora umukia ogende university ogende college bakolire kolende mirimo teyo ausembaroro bakolire class gi 12 gose form 4 mbara twaru kugania gose ko imukie getambukero gyo kumanyanga chikosi chiga nchirorora enkyora batebi number 1 okosoma konyore grade kia na kwenda university we can't discredit that muhimu sana lakini wana yale kwakorire arafu ona go kuyeka konyore gaseri wasomerete kulingana n'evidence yitere boniga abantu nabange kigasi n'echinge kulingana na nje entonda advice on defense okotegerere to sotorigerereti na bogo okuamwa okore na nde course yendenke ya skills na uranyarege ko konya for the time being ovegas ko bwa kuganyirira your professional course iri wakorete una pero I think igoro umeskinaro tobwatega busito osomete obwate degree yo bwarimu kino wana rocho aberenga gusunu mwaka oyomo agacha ngante una na berenga sana ngamate una wana ire course yemetinye bire agakora woni yango korare gas metere na bwate degree yo bwarimu ngakiyaga kuriku kana baragenda riko bwarimu lakini rika kabera nyumba aganyerero bwarimu ugo chiboike woni yango korare gas aboko nyora your daily life very smooth because gokorore gas you are learning something so entonda advice una ane wakorre form 4 woniga ko choose course be careful origere na ki course kiora kore era gokonya I advise una onyekere possible especially bali watabate grade yo kwenda a university direct entry to university omonto imokie course ya magoko na bila gokonya zaidi kwa course endeons anya wakorete gosene course ende gwakorire maybe bahati tarabonyore gasi ikari yo konya korera na boko cha oimokina de course yenke metinye tato metinye sta okore maybe waterere gento nya gokora kuganyere neti egasi and sometimes na wala kore course ye eko ironyo legasi wataite karer akanyara gosona ego asometo sem business management wachire gwakorere course kwenyorera sote mamena mambinde batakire manager banyore nore gano korete business management ochi ago konjire so into advice basa ibuna bikatokunya kuganya
na complain mono, you can still find a way. You can keep going as you wait for what you expected. That is by doing a short course, skills. Okay. Yeah. Mbaroro bakubulinga mbale guaranteed konyole mirimo ekero bakolire chikosi chiga. Okay. Unanje asenga colleagues Kerubo. Asaboni gawikira boni yakurutwa gachagete. Abanafunzi baito once. Toko bairegas. Kera bakorire. Mbarato sinya. Kera konyora una Nairobi ga more in partnership usine choteri kom. Okay. Was 20. So no nyora ekera bakorire school toko ba request una. Mwana oyo tigacha ke bune attach. Kor ka ukora. Wako wabona rivagali wa colleagues because chigase chinchirororo each and every day bale comment about shift wana konyara gose otere gokera babere batatu nini once. So according to me I think once you do course and don't see skills you are guaranteed especially wana moche ni ocho some no sito gangaza we guarantee them sipokuwa wana bagusi twanyorere twasomeri nabake baraba bange mono lakini odi wensi otere gabo at least na bako guaranteed na kugokora igento kirige tangani gochaka gokora nindu tugokurigiri. Okay. Yeah. Mbiyabona sana tiana ngonda swasensemerie mtandao Facebook ndole bali bagenda tukutubwatia asomogorobolera tolindo cyatanga mu gisange big up awatanga kutafuta sana Simba ya Kerongeta awatanga from Imara Daima no Toramo. Bernard Onunga abatabanga evening viongozi abatabanga Bernard Kurasi nsemo chairman sota kawangware satellite no are amo atabanga Simba ya Kerongeta abatabanga like inchebono koski ndakole no nyimiaka ya chire kolende tarato tehimi akeringe yakabwate kolenda otogotema kumuira nelia Honorable Fredo Seko agotabanga Fred Kurwa Kinyonzi Tendere Market no alime Stella Onderi agotabanga watching live Jeria Kirubo agatanga pamoja hadi mwisho kurwa ngumbu manama Barin Kingdom goika Ensoko TV Nairobi abagote bire guchinsabunga how I wish abantu bali Kenya na inde bategerete yenda mosome iyo job ya skills mu chingumbu atoake mjengo pamoja tuchinji our background sigonga na metinga chikosi chiga mbia chigo chichakora Dennis Kemare batabanga yes mbia mono sana abungati abali bagendete kubwatia oyonga itenga aboriri bolinga nonye bali myaka yabo yakire chikosi chinji bwatekerenga se abantu bali barenyorera amahigerio osina oraje rubeto onda ochiro twalire nkaya ayena baratwara ubwo bakwirana ngani nchikoirana ndikira sime nchaka gosoma kasronga se myaka taragenda mono mete monto myaka yakire monto ribona utanyare ko bwategento kare lakini monto totaba abantu tore myaka 40 and below na bagokora kero kenda actually na abantu myaka yakire mono abange maro bagochaga ari basoma bari above 50 monto ate bajite ko gore biashara gete lakini tentware no regie biashara hivi na ria abantu batangiye sere muntu kogotige gasi na bagokora so myaka te yote nga yachire mono na reso ono muntu agotira tanyare gokora kende lakini totebe myaka 40 and below and even above 40 muntu depending inki ego rete gokora kosi na bagokora ni myaka yachire okay ngonyorore bali bakolire kero kende kerasige 12 mbara ba exposed gose mbara twaro bumanyinga kosi kichiri babwendete ko kero kende no ibaga kirimo irira soko ne kyanga nkuru moro baseme gucia se abaryo bali sikoga ali mwa bayereseranga obuya bw'ikikosi kinande nkosi kichiri barabe bakoira. Okay boniga twabere togweta se mono monase chikanisa riga twasabari baga toba konera abasaye na abayibori ko baseme umetekero kende nandaburi no bacha basumireria abana chikosi chinde se njotete buna umwana one ebange ebe mwanega umwalimu abe mwanega bono tokonera abibori na abasaye lakini mono tobere tokora se Nairobi boniga we are looking forward gweta no engusi twariga se social gatherings une kanisa tonyora ribaga tokonera abasaye tokonera abibori tegere to basemi bakore chikosi chitanya ko batogwe yagacha okay ngonya rolinga mbaroro bali babwate maybe babwate passion yo gukora igintu gite mbaroro na maybe bali bakolire school batebanga maybe kwanyora bamwe abo ba join tigo chiasanga baro batigere batebana njitiga ngende nyago itera igo metekero baikire gari ase chi school ngakimugwe identify abo
gokora kigwa baiga kwa manyanga oyo yaya aisa gokora igente kina gikira mokonye gosoyo igasugumete akare. Okay, kwanza intundore ko admit na sengenjo gwachire whatever to kore course gete to gotebuna swaga kore course number 1 wote matore ko bori niki eko gero to kore course kare no wate passion tindi se passion ke goro gase ke gusi no wate passion ase course yo kara rigero mondo kwanyora mbaro kwanyora agoteba buna tarishwa ninki ate to kora bona mondo no como saransizo como tebuna to wate course ne ko kore rigero mondo nyara ko realize buna my passion yerega osori na role to no moibori buna to endo kare course gete kwanyora ribaga yakonyora knowledge about chikosi chionsi chirororo rigero make a decision informed so we don't taribuna abuno gocha otebe buna ona nachire gokore course gete tokogote buna so okore tokora ko bori konsa nkyote tokore course no what passion ase course so ati monto otameti osotarishwa ninkiate tokora oso sugumu onyora ribaga yoko konyora obumanyi nabo gochinchibira ngere in the process. Okay, asa baibuli bali twateba nga babwato bo ba maybe asokwira abana babo babe bakonyora maigeria yega akere kende merobeli kiri mwabikira soko neke nga ngonchorere more ibirengereri byabo. Okay, abibori ekera retro mwana metabe bari mba wato wasu na no kubekera chibese cha sigete tumaitio somono ya corona chako kende kwanza ngo bakonera tobe tabate ninki tawakora arafu bono mete tora vera veri roro tugwate abantu bari bwate bone testimony bakorega subitin abandi bakorega sisiko monto teba china kortega no bakomana examples ntubato mono ya kortega na iga bona agokorege neke arafu bono to basho abuna aito umwana kagukora bade gasi tutigere nekitoka tabra buna egento kirege tangani ogo chaka gakora ni goro yaito kwarorire bono mete na lento bwate integrity ekero promisiro mwiburu na bona yaito mwana to kumebeka se kosi lazima tomokonye lazima to make sure to akorire igo kera takare tigo na ma meeting go chaga amatenga okay ambara bagendo chibagende takobolinga eko eskuru ya Angaza ne bwatete amachikali abekire na serikali eskuru ya Angaza number 1 era technical and vocational training center era accredited na TVETA TVETA nere go accredited college Kenya ria kabere ere eskuru era accredited na NITA NITA nere go chaya koria matemo aya bono ntune center ya NITA oise kurigereri aso mtandao NITA o Facebook oskorori bya na bagotonyororo as one of the main partners bari bakori bya mono as chikosi echi so ntobate tia machikonsi ya serikali na matemari to na matemari riko sidine serikali certificate yako nyara bako na random na kiyako gera abanafunzi baito bakore ga Cisco yenzi to kandi Cisco yenzi ne risaka fake ya igonto bate kende yonsi geta kere ne school technical training ntoka kaira assessment ntoka ba accredited. Okay, ambia mono sana ndaitora bwatiraga butaraso aso mutima komo keigo atokuirana ndobe tugusanga amange mbia mono sana mwanchi muri weta seni gensoko nigotogenete gusanga nere Cornelius Omwenga uyokora kurwa Angaza Empowerment Training Center ogende takotoerera obuya bwokora chikosi cha maboko na bwo chinjira turabe tugwekini akira tugwate obumanyi gwetera chikosi cyo kwendete turaso semo ya kabere ye studio turasiumia sechiduka keigo tukwirana ntobe tugusanga amange. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira nibo gimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwancho murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho
kera litukoria Jumatano enseyemo ya mogoroba na boigo chinsa isato. Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi. Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batopo wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batogo so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nenyara kwa koigwegwa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa bato gukora igikuru gito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomogusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Abakoro bagate baiga amakweli ngera igwita na itakira muri kenene taburia baigami igonaki amakweli niga gwekainirie engere igwita aro niga gwita abantu atari kuyiharunde Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi. Mbia mono sana Mwanchu muligeria bigeta seni Nensoko chinga kitogendete gusanga ekero togendete kumurikira narayi ali akoene kigwa ekero ogosoma gusekero kunyora maigirio ase chikosi cha maboko nyo tugusanga no mugeni ase studio Cornelius Omwenga korwa ase eskureri ya maigiri ya Ngaza Empowerment Training Center yogotoka sensemeri ya Kahawa West ye county ya Kiambu Saru Muchaki singa kyabereka kwerera egetambukiro aimukire irinda kwene kinga abana na kurwa sorogongo rwagusi kogendera bale kwenyorera amaigerio naboigo ase chikosi chiri cyamaboko igo Mwanchu muliria aina togendete gusanga kaigase getaseni Nensoko naboigo kwimanya amange mbye mono sana asibali mugendete kubwatia umurubiri gekerondo chenga
Geoffrey Osiago ogera agatebanga nice watching live karando chenga team mtume agatebanga amazing. There is future in empowering our young people with skills, especially what they are passionate about. You can't go wrong with that, with what you love doing. Good job CEO Cornelius Mbiamono sana. Abungati abali bagendeta kubwate na baiko kulika ujumbe chabo. Kerekenda ikaroto kuligerera na serikali ya Kenya. Uruchinga nebegete mero byasogosira kikosi kiga cyamabako. At the moment na utarata evune serikali wone yango temere compare ndichinga kichi cyakare kiagera even no into cover ra una tora woniga anya serikali tayo to facilitate utokorera licensing utorusto training kikosi echi center ya matem examination center ndore nge cover oro so akonya rabuna woniga chi technical centers chamente ke echi serikali na private kabisa. So I think they are making an effort compared to women career etete kero to ko rete ndio school chi vocation chinga sana chiarengi woni ganchiro both chichi serikali na chi private because it's private kowororo serikali nayo chayarigire somo ikira ndio bitake yamanya ko ba masaka yo operate. So I think they are making an effort to make sure una at least chi vocational training chamenta kanitense ngima Okay. Naroroba gakobolia nga nkikelimo koligeria soko ene kinga nkwira muri bali babwate okugania kugwesomya chikosi kirokende kero monda taite ko kole ko sivne yuwate bayokomina ngikelimo koligerimo manya ko irumonto yo. Okay. Egento to koligeria number 1 passion yo mwanafunzi ase kosi yo. Tatabe ina the main thing because for you to succeed as this course is technical, you must be passionate about your course yokora. So to korigere mono mwanafunzi yo na what passion she or he passionate about your course yate tekokora. So ati okora mondo passion yate yoga mono ko mo advice ya course iriende at least era nyare kokora because so ko lazimisha kokora inde na biro na ura go sinyego. Okay, Naragatebanga, I'm very happy with brother Nicholas. Actually, I would like to interact more. If you can share contacts, education has no age limit, more skills. Atanganere Dani Lavuga, Korochinse Chicha Nyabaranye, Kolendale Sensemo ya Ruai Nairobi. Unaruga nete ngaite kuchomo eliabo ntuchikoba to gusanga elindota tebinga ya chikosi chiri okoenana nabo igobe gokoenana enamba yesimi producer nete mete gose ninyare kubwata chisimi beresato kiagera ngando chinga mparoro babwate amaboli gaiga baganite kobolia wetera ase ogwake simi metena baratwara ukogania kwana naye maseyo asokobolia amabolio akolende nganchire mbwata chisimibere echo Elo Soko TV. Okay, itwara mosiririe narorogo tebanga. Wow, I'm so happy to see the director Angaza Empowerment Training Center in studio today. Atanga, this guy is doing a recommendable job in empowering the youth in Kahawa West, and he goes out of his way to get job placement for the students, and his institution is very well displayed. Biamono sana. Hello Soko TV. Nga kiba irire ngoto kwa na nere Okay. Sawa mbiamono sana yako bolinga naganite kumanyanga yeskuru iyebererete kiagera no akurukuru astinse mechi chiaruiro. Okay. Nabo konya kumira nebe ekenya kare ruiru ache ali negari kuruiru go Chakawa West ngento steka chinkia sana 20 shillings ingaite ata wenga West ya gocha ekira sa kurukuraunda era about ile gabe kurukuraunda just a few minutes tora just along the northern bypass northern bypass ye kururuiru yagenda ruaka no tore gabu Kawa West lakini along the northern bypass yeah, son is away from Ruiru nyumatarika sera about gabu on right na wakaro rangazi. Okay, yeah, asante sana. Hello Soko TV. Na kibo irere
Ngotogo kwana nere. Uyo Steven Ogetie. Umense mwe Kericho. Ebale ke kuwe. Si yonga school fees ye kweli ya sort courses engineering. And is it affordable school? Okay. Sawa sawa, asante kwa chinsemo chichia Kericho. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Wairire byango kwana nere. Ensoko TV. Elo wairire ngoto kwana nere. Okay, ribo liri agondere liri. Igande uchi. Ensemo ya marani. Nakinda anyore skulu inerande oja uchi. Okay. Mbia mono sana asili boli lingo koira nelitara sege keke kerobosio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Ensoko TV. Kiboirire. Ngotoko kwana nere. Okay. Ndocho yakore tegerera se TV karekende baira niringonga no bwate chinsagi chinda gose mbono gwachakire. Okay, miaka ile tu abarira. Lakini ntuwa ati branches ko ya Nairobi. Na kulingana na nje, kulingana na ugima bwana nabo abaire. Ndese kwa adversaire bayibori. Batiga abana bache Nairobi. Bigere wera no rabugusi because internet tari yote gusito gacha Nairobi ga gutanga maybe ntora akora ibintu bibere bitatu. So kya granto bwata se abana bakomenya. Ntobwata se tobwate umuntu bato nyumba to ko mwakana to ko bega abana bakana chibese nkego. This advisable na vancha abana bache at least umwana cha somega ndanyore kibarua Nairobi ga mambi na bako nyumwana umwabonere ache go charugoro ga rigere torugusi actually we are not intending ko ke branch gusi to tabantu barugusi bache. Okay. Dominic Onche ka batanga no are committee kona agatanga omotebi gose no mokonyero momroyo tigerete form 3. Umro yo tigeta form 3 kamitikona motebi ya chache actually kamitikona ntogwata bakasigete gabwe kanisa ya PCA togo train abasubati abangira bari abake bawo me course chimono chia dressing na nini bono mumuro yo kamitikona baka story ni chideka shinge sana amutomache lazima tamokonye. Okay. Ego chinamba chisimindu chibakendete kobolera kulende tokuchikokolera no chikoba gukubwa tuka enambe yeyesimi akundo manchumuli yetokeneta gosanganere Cornelius korwa Asensemeria Angaza Empowerment Training Center eyo korwa amayegelyo yechikosi chiga chokoboko ndo chinga abantu babwata amaboli amange bagendete gwaka chisimi nabo igo gotoma ujumbe chiabo tianda bwata chisimi bere. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Ngotoko kwana nere. Ngotoko sanga nere. Evan sidi boli dia wonde lieli. Hello Ensoko TV. Na kiboirire. Jagoro moto na. Nkaitenga network yaba keigo ni bwato muchanda keigo. Hello Ensoko TV. Ensoko TV na kiboirire. Okay, yamona sana aseli boli elio. Sawa ngukwira nelitole liboli elio umuntu okolte class 8 na kiera agokonyeka.
tote abuna tobate some courses actually most of these courses shama wako na no muntu tigete graduate na bago chako course abande bago na bago koribia mono kera konyoro muntu etugutanete amete unanje na somete so na bago kore course na bago ate riba rio kora na matem national examination ya NITA gari na certificate and anyoregas. Okay. Hello Ensoko TV. Na kibo irere. Ngotogo kwa na nere. Okay, tubere to como serio yo. Hello Ensoko TV. Nga kibo irere. Ngotogo sanga nere. Mbia mwana sogo totengera. Kabisa mbia mwana sana. Aya mbia mwana sogo tengera kita seni gen soko. Ela Nsoko TV. Nga kibo irere. Ngotogo sanga nere. Okay. Okay, mbia mono sana se bali mogendeta kuru mchango ino ngaite ngabange bakubolia maboli nga bali batigerete chiskuru nchera mbabe bakonyora chikose chinende ngaite nga ngwaba gukwiranirya amaboli ankabuna yo ndacenge biro bito bikumnyaka kigima togende tukwanira igoro ya baiboli bali bagwato kwegena nga chikose chiga cha maboko ne chiogutiringa chibesa tugukwanira sense meli kurende okosemelia nkorora saborke obali bali isko nabayigo babwato kugane gukwera chikosi chiga endana ta yori 100% ekera bekiri chebes chaya asobekera somwana kore course echichama okotota una answer on skills you are rest assured mono itagusia bosa na soma ngena sore na chasoma ngaza asoma asa kore course ya skills torigo sichibes lazima ore assured una at one given point as manyore entago kora etage gasi esiki biashara okay na bande mbagane kumanyanga nkosi kichiri okwena na sensemeria Angaza Empowerment Training Center. Okay, to name a few. What hair dressing, beauty therapy, food and beverage production, food and beverage service, barista, mixology, baking and pastry, na computer, ICT, computer packages. Okay. Yeah. Ambia mono sana. Naroro baga kuboli nga kimogo chumuaka ne maganene school. Wasembanya rase nsemelio wabuka tubedrera na lili boli elio. Okay. Fees, gotegemea ne course, but course chito chire very affordable. Asemiti sita, tingete sonde bate course kwa kana more than ekero monta kwa tsame course yana ya kana around 42,000. The what course kwa kana more than 30,000. Most of them 30,000 biro. Nkeigo chichire mahitaji ya igoro chitaneti ya keigo. Alafu na matemo yao cha book, serikali ko baka ni chiwese tiga baka ni pesa nyingi mono, chiwese baka ni chinge. So ni fees era affordable so mwana nchi kawaida. Okay. Mbale bali baba ko bolinga direction na boigo enamba yesimi elindo meta mangana na roro barabe bako sanga na ya subwagale. Okay, so tore located Kawa West. Kawa West tora along the northern bypass northern bypass pare rwete ruiro kenda mpaka Ruaka akere wekere Kawa West na woko bori roundabout network ego tora about roundabout ya Kawa West na Kenyatta Referral Hospital gatigabo abo monta korora Angaza namba yetu yesi 07 92 968 460. Okay. So abiboli barete tu abana abantu bonse tuno nabagambi abana siasa nini rika togo kora
wita kwa abantu chibesa ka shigose nini gose abantu nimbato mongwana geto kuru western baretira abana sitoga bakonyekira abange akoreto mwana oyo moyo mokore kos gakonyore gasi oreto ndamata bona iwa chinchi yegenyoro so no nabagambi weto ori batete kuborio bogambi abaraso bogambi maybe ni utete gakonya abantu izegera gakonya umuntu oyo mo oyo gakonya abandi okay so tukabakaribisha bonse Narogotebanga, this guy is a gem. I'm a supervisor in one of the leading coffee shops in CBD, and his students wakikuja attachment, their work is always exceptionally good. We'll recommend that institution for Bastisa and mixology 100%. Atanga good job director. Ngaita bagamba alikuwa beri gukuba tumira abana baba wechinga kichiri chia attachment. Timothy Nyaundi nabo iwo murugio ye Evelyn Mora akorwa kange myaka tebanga watching live producer ane mbwa nganchire mbwate simye yemo chinga kitogokorera. Hello Ensoko TV. Hello. Ngaki bairire. Wairire buya nyakore buya. Okay, mbia mono sana. Akobori nga eskuru ene ye serikali wesine yabantu nyene. Okay, school ne private lakini registered ne serikali. So school sititawa kara, school sichenjere ne serikali. Certificate chiko nan ne certificate cha serikali. Tabauti teyo, the certificate yo mwana somete school ya serikali, ne school private because certificate chense chiko lunita. Tabauti eroro ne chiskill chiri okwenyole. Okay. Mbiamona sana. Hello Ensoko TV. Na kibairire. Ngotogo kwana nere. Sawa ligo lingo linyorole. Hello Ensoko TV. Okay. Ngagetenga abumba libagendete gusanga na intwe iga ase ensemeje iga ekerando chenga chisimu nechinyinge obe chigo chaga iga etenga abantu abange mbabwate amaboli nara batanga Hello Ensoko TV. I was a student at Angaza Empowerment Training Center Kawa West, and I appreciate mwalimu so much. Alini connect job right now. I'm a manager at headquarters pa Membley. I thank God for Director Cornelius. So ino mwanafunzi ogo kegima obereka ako go kerobo kore dibuago nabo igo chinchira kwa mokonyete asoko enekinga kwa moira maigirio nabo igo okabago kumuligeria emirimo. Naitenga nabange babwata amaboli kurende ntobe tokuliginga kichinde irinde tobe tokubairaneria kurende obasemya bwago ochisiko gari ase aborkyo bali bakuligereti asaba iboli bali babwate amagani yokorenta abana baba se skuru yangaza irinde ko enyorera chikosi chiga gusama igeria yaiga mboro byobo ndona te abana abaiburi bonse bali batire tiboniga na abantu bari evijana itara kora kosi ende gosokorete kosi itara work for his life ba invest wasi kosi echitu chinga kine chinge chibesa bako kana nchiri nyinge chira affordable na nimbara shwa dibna kokora bakonyore bintu rakore na bagusi bonse babote biashara Nairobi onye ko bote biashara bioteli onye ko bote salon onye ko bote beauty shop anything to do with hospitality na mangana beauty batorangeri to bafanye kazi igara bana bali to train banyore gas. Okay. Na lebede hopoli nga mubwata sabana bakomenya usena boko baligiri nyomba. Okay, eskure itoteaga chitia sabana bakomenya lakini ntogwata inene omonto oteta stoko beka abana baito. So ase chibese chinge na bakomenya bagwata no ndo babere gosoyo moyo mo. Bagwata sabakomenya because ntogwata abana bakuru county chons. Bakuru western Narok County, Mount Kenya region, sonto wata saba komenya. So monto nataka kuruhusia gusoma na baguchanya ora sa komenya akore course yae. Okay. Mbia mono sana timete usene hubate message yago yo mwele na ndo banyuli na mbeli yago yesimi ne location asemo gotoka elinde tubabe bagusanga naye masemo. So the number is 0792 968 460. Located Kawa West along the northern bypass. Na bado bakurigeria se Facebook
Facebook yaito Angazi Empowerment Training Center, TikTok Angazi Empowerment Training Center. Baturikere message na utoko iraneri. Okay. Basi baturikere WhatsApp. Asa buri bonse pana wanafunzi ro taranyora yento bakora karibuni sana. Okay. Mbiyabona sana Cornelia. Sasa uko ira chinga kichao chabene na baigo gusanga na into na baigo mwanchu muligereria. Mbiyabona sana nayo mwanchu mulire kwa bere koko bwatia umurubiriga ko twagachagete gwikira bone gato ikire omoerio no gosemelia kone ngato bere togotema kwireneria mabori abo na endento beto kuri gichinga kichinde irinde tusange asobo imekera ndo chinga na bange babwato kugania kugotwara obumanyi na baigo gwikira na seskuru iyo irinde ko enyorera amaigerio kwendo mwanchu mulire nganchire nkorere gabo tomerane chinsa isato igoro astogosanga amaya chinsa isato imeyen Soko TV liane Kerubo Frida karibu na sana. Asante sana. Biaona.